bati mangenda kwa nego y'umwana yone onye na ikira saga era kindende ikinda kwa yangira ni Nyasae yama ira nimbi yama na sonse abasana bayi abantu besinyenjo aba basiru umwana yone kururuire narengange ngare mono nare bikanone ngori ngeri umwana yone lakini abasamali batata bakabo kuri umwana oyo muna abayiboli luna abamwabo luna abasani bakandendera umwana yone bakagasukia umwaka oyo akazitebe 2 years eko yatose ko baro butukono mugaso imwatani 2 years omana kolense moya barafu abairo koboko na bwato mono kama ne umwana ngutigara America lakini Nyasaye n'umuntu bukumya naletira umwana ngagaiga naro umwana abatabasani abangi asimuri mwezi pi abakenyeye aba-America mwae wesi kone bakokorwa soma ne Nyasaye abara asinjira chonsi na indi mokonyo asoba kongo ino na bali bonsi ipi barozi ngano maboko okinyu omwana no butaka buli oborose nyatali abayiboli bali muno omwana atebe bali nkalibu bakabogoria obakongo obu bakabobwabo abana bane bakasuka bakana America yari omwana abokwa abantu bamuna korana omogoko bakwana mangana yogokumya yomoichano bakorama baka bayiboli bane baka abana bani to cyane n'abasani bari barendiro omwana muhindi omwana onega akwa 8 akaye buchinga kichingano mwana Nyasaye agakwana mangana onsipi abiaga neiri akwane na ndime yana abeko ngora ki omwana Nyasaye na mwaberete ekorera arerete nokorera ko okumya na abasaroi mwaberwa somane obuya botenene asichinga cheino na gaiga bia moto saberania amatemu atoetere moroje ki omwana kanyacha akire kokora senke lakini yanyarika sasa ni muna komenta bia mana sonsi mogenda asinga cheino buya moike buya muna mwata muno obongobo moike buya inde tata role kana semeti bia mana